Закондӕттӕг органы кулдуӕртты ацы къуыри сӕйраг бакуыст рацыдысты 2024 азӕн паддзахадон бюджетмӕ бахӕсгӕ ивындзинӕдтӕ. Президиум боны фӕткы фыццаг фарсы лӕвдысты бюджеты ивындзинӕдтӕ финансты министр иумиаг информаци сарӕзта сӕ фӕдыл. Обычная механика, дефицит финансовых средств покрывается от остатков, которые у нас остаются с предыдущего финансового года. Как вы знаете, у нас был секвестр на 2024 год в размере 261 миллионов рублей. По ним приняты уже дополнительные решения, они будут доведены до Республики Южная Осетия. Плюс еще рассматривается инструмент переброски межбюджетного трансферта с одного фонда на другой. Еще рассматривается переброска с фонда кредитования на фонд, так скажем, социальный. Исходя из вот этих перебросок у нас складывается, то есть мы выходим на сбалансированность бюджета. Президиумы уӕнгтӕ сӕ хъусдард аздӕхтой закондӕттӕг органы куысты хӕсбӕрц уавӕртӕн ӕнӕмӕнгхъӕуӕг цы у, уыцы хӕрдзтӕм, зӕгъгӕ, кӕд хуымӕтӕг проблемӕтӕ сты, уӕддӕр ӕндавынц иумиаг куысты гъӕдыл ӕмӕ сӕм домдӕуы финансты министрады ӕрдыгӕй фӕкӕсын. Парламенты сӕрдар ныфс бавӕрдта, 2025 азы бюджет кӕй бахынцдзӕн уӕвӕг цухдзинӕдтӕ. На 25 год бюджет кӕсы у проект бюджета, кӕсы представлять кодта парламент. Уым китайцагнӕ общая ситуация и с учетом проведения специальной военной операции Уӕрӕсе дӕр бынтон ӕнчыр нӕу, ныхос дӕр нӕй, нӕ уый дӕр ӕмбарӕм мӕнӕ секвестированный кой дӕр ракодта. Мӕнмӕ се информацияй уымӕ гӕсгӕ нӕ Джамбулат Мирвадикович кӕд мыййаг исты раст нӕ журынадимӕ бараст кӕнут нӕ ввахс рӕстӕджы ӕмбӕлд Дженис Уӕрӕсе зӕххыл хӕусы фарстатыл ряд вопросов, в том числе и секвестирование. Это будет вот в этом месяце, где мы практически, скажем так, уверены в том, что положительное решение будет. Конституцион тӕрхондоны финансон ифтонгады фӕдыл бацымыдис кодта парламентон комитеты сӕрдар Табуты Роберт. Исӕвинӕ ӕххӕстгӕнӕг органы нывӕзты ацы фарст. 25 год на ну, по закону о Конституционном суде все расходы Конституционного суда должны быть заложены в ежегодном государственном бюджете республики. Ну, я знаю, что бывало так, что в каких-то годах мы не закладывали деньги на расходы Конституционного суда. Планируете ли вы предусмотреть расходы Конституционного суда на 2025 год? Для Конституционного суда недостаточно просто назначить судей. Необходимо помещение, необходимо аппарат, это дополнительные штатные единицы. А сегодняшний день мы говорим о секвестировании бюджета, поэтому этот вопрос найдет, наверное, отражение не так быстро, но я считаю, что он разрешится. А на будущий год, вот сейчас, вносить данный вопрос мы действительно не можем, пока не будут соответствующие решения приняты, пока не будет этот вопрос согласован с Российской Федерацией. Мы самостоятельно в одностороннем порядке не можем принимать решения, которые требуют финансирования. Зита Спасибо. Григорьевна, я уважаю ваше мнение, но есть вопросы, их можно решать. Механизмы мы можем отдельно прорабатывать. Я больше чем уверен, есть варианты, которые можно предложить и решить этот вопрос. То есть нельзя ссылаться на то, что сейчас у нас финансовой возможности нет, поэтому мы, к сожалению, можем отложить этот вопрос. Бюджетмӕ бахӕсгӕ ивындзинӕдты хсӕн бынат уыд иу стадийӕ иннӕмӕ ахынцын финансон фӕрӕзтӕ, цӕмӕй ӕхгӕд ӕрцӕуой хицӕн хӕрдзтӕ. Уыцы нымӕцы социалон фондӕн нӕ пенсиисджыты раз цы хӕс сывзӕрд, уый бафидыны хардз, кӕцы рӕстӕгмӕ ист цыд льготон кредитты фондӕй. Ацы фарс сывзӕрын кодта дискусситӕ. Я не думаю, уважаемые коллеги, что целесообразно взять деньги у тех людей, которые сегодня реально работают и работают на продовольственную безопасность республики, как бы это ни было, и направлять эти деньги на подарочную продукцию. Финансты министр ацы къахдзӕф банымадта ӕнӕмӕнгхъӕуӕгыл, уымӕн ӕмӕ фӕфылдӕр пенсиисджыты нымӕц, кӕцы бюджетӕн уыд уӕзгӕ суммӕ. Складывается дефицит в размере 54 миллиона рублей. Он складывается исходя из того, что в республике увеличивается на 461 пенсионеров. И этим пенсионерам необходимо выплатить пенсии. Правительство вышло с таким решением для того, чтобы обеспечить выплаты по обязательному социальному страхованию. И мы предлагаем, вместо того, чтобы, пока что в данной редакции, вместо того, чтобы из вот этих 36 миллионов выдать кредитные средства, а я сразу поясняю, люди, которые, то есть предприниматели, которые получают кредит, в прошлом году Вот та сумма, которая была выделена и в текущем году, они одинаковые, то есть соразмерные, ни в коем случае не ущемляются. Другой вопрос, мы эти денежные средства пытаемся вот с вашего согласования, чтобы забалансировать в том числе и бюджет социального фонда, потому что они действительно в этих денежных средствах нуждаются. И с этим предложением мы выходим. О какой подарочной продукции идет речь, если вопрос по вот этим подарочным, так скажем, мероприятиям составляет что-то около там, 800 или, тысяч или 1 миллиона рублей. И 36 миллионов к 54 миллионам. Сывзӕргӕ проблемӕ у иумиаг, банысан кодта йӕхирдыгӕй парламенты сӕрдар Мӕргъиты Алан. Ӕмӕ зӕгъгӕ домдӕуы иумиаг тыхтӕй скъуыддзаг кӕнын дӕр. Когда есть проблема, да, Алан Сергеевич, у республики, не конкретно у президента или у спикера, или у Джамбулата Мервадиковича, или у Сергея Владимировича, у кого бы ни было, это проблема республики. И в решении проблем республики должен быть заинтересован каждый депутат, вне зависимости от того, какой политической силе он принадлежит или представляет. И здесь подход у нас должен быть один. И он должен быть не таким, что вот, ребята, мы ущемляем одних, а даем эти деньги на подарки для других. Нет, вы тем самым вводите в заблуждение наших избирателей, жителей республики. И это не соответствует действительности. Если вы действительно заинтересованы в том, чтобы они получили свои деньги, предприниматели, каждый из нас в этом заинтересован, чтобы у нас и продовольственная безопасность обеспечивалась, чтобы сельское хозяйство развивалось. Вы также должны быть заинтересованы в том, чтобы пенсионеры получили свои пенсии. Президиумы боны фӕткылӕг иннӕ фарстыты алыварс цӕуын фӕцыд, уый дарддӕргонд ӕрцыд сессийы куысты. Ацы къуыри уагъд ӕрцыд парламенты сессийы радон рабадт, сӕрдариуӕгад ын кодта Мӕргъиты Алан. Сессийы боны фӕткылӕг цыппар фарсты рацыдысты парламенты комитеттӕ ӕмӕ президиумы бакуыст. Разыдзинад райсыны фӕстӕ нырхаст ӕрцыдысты парламентариты хъусдардмӕ уӕрӕхӕй. Ивындзинӕдтӕ хаста паддзахады сӕйраг финансон документмӕ 2024 азӕн. Парламенты профилон комитеты сӕрдар Томайты Спартак цыбыртӕй ӕрдзырдта бюджеты ивындзинӕдты нысаныл. Указанные изменения обусловлены тем, что нам необходимо скорректировать расходную часть бюджета ввиду того, что, как мы все понимаем, у нас есть соглашение определенное с Российской Федерацией о софинансировании и повышении заработных плат, поэтапном повышении заработных плат до уровня СКФО, поэтому в этом году тоже прошли изменения и нам необходимо скорректировать расходную часть. Также у нас имеются некоторые поправки в бюджет социального фонда, поэтому это тоже непосредственно отразилось в бюджете республики, оттуда из бюджета тоже идет доски бюджет соцфонда. Значит, данный законопроект имеет положительное заключение Контрольно-счетной палаты и контрольно-правового управления парламента. Он был рассмотрен на комитете, на президиуме, роздан всем депутатам, все депутаты ознакомлены. В принципе, у нас представителем правительства при рассмотрении данного вопроса был назначен министр финансов Джамбулат Миратович Сартаев. Он у нас присутствует в зале. Если у коллег есть какие-либо вопросы, Джамбулат Миратович, наверное, ответит на все вопросы. Бахӕсгӕ ивындзинӕдты алыварс ӕмӕ иумиагӕй бюджеты хардзон ӕмӕ ӕфтиагон хӕйтты алыварс ацайдагъ дӕргъвӕтин дискусситӕ. Сессийы куысты хайад истой компетентон министртӕ Тадтаты Дзамболат ӕмӕ Хъотайты Сӕрмӕт. Уымӕ гӕсгӕ парламентариты фарстытӕн дзуаппытӕ лӕвӕрд цыд фарст дзуаппы форматы. Фӕстаг рӕстӕджы дзырддаг ссис, куыстмыздты бӕрц алкӕмӕн ӕмхуызон кӕй нӕ фӕфылдӕр уыцы фарст. Хъӕстхуызӕй баззадысты хуымӕтӕг кусджытӕ. Цы процентыл цыд дебатты рӕстӕджы дзырд, уый нӕ райстой. Ацы фарстыл акцент сӕвӕрдта депутат Бибылты Ацӕмӕз. Юлия Кодекина во время предвыборной кампании представитель, то есть кандидат в депутаты в парламент Тибилов Алан на дебатах четко озвучил о том, что будет повышение бюджетникам. Он даже поздравил это публично. И мы вот сегодня наблюдаем бюджет, то есть смотрели бюджет, и мы там ничего такого не увидели, что на 30% будет увеличение заработной платы бюджетникам. У меня есть вопрос, вот я не знаю, он сегодня является замглавой администрации президента, он не простой человек, значит, он знал, он четко заявил, что был подписан договор между Российской Федерацией и Южной Осетией о повышении заработной платы. Я бы хотел уточнить у министра финансов, какой договор был подписан и где это повышение. Отвечая на этот вопрос, я проясню ситуацию, что еще в 2022 году было подписано соглашение о реализации государственной программы социально-экономического развития Республики Южная Осетия на 2022-2025 годы. Ежегодно в соответствии с этим соглашением подписывается протокол о повышении заработных плат отдельным категориям сотрудников. 13 категорий работников, и по ним ежегодно, по некоторым, чтобы было понимание, есть достижения, и у некоторых категорий было у некоторых категорий получилось повышение, и мы произвели перерасчет с 1 января текущего года. Чтобы вот эта категория, которая касается 13-й категории прочего персонала, в текущем году повышение не предусматривалось, потому что было достижение. Те 30%, о которых, видимо, идет речь, Александр Ахсарович, вопрос касается повышения заработных плат отдельным категориям, то есть прочего персонала, где действительно повышение произошло на эти 30% у технического персонала, которые были на разрядной системе. И говорить о том, что не произошло вот это повышение, ну, мы не можем, потому что вследствие тех поправок, которые мы сегодня предлагаем в бюджет, от 135 до 140 миллионов рублей мы закладываем дополнительно на выплату заработной платы. То есть мы должны понимать, что идет градация, то есть не может быть такого, что всем повышается одинаково на 30%, потому что у некоторых вообще было доведение, то есть на 2% доведение до среднего, потому что бывают обычно расчеты, которые детально невозможно взять и спрогнозировать. И вот это двухпроцентное доведение, оно произошло и вызвало определенный диссонанс интерес у разных слоев населения. Мы еще раз повторяем, там было доведение до средней заработной платы. У других было повышение и перерасчет. Я еще раз проясняю, прочего персонала, если это касается разрядной системы, произошло как раз таки повышение до 30% от оклада. У иного персонала, то есть у иных категорий работников, есть и было до текущего периода, Олег Феликсович, наверное, прояснит более детально, до текущего года, вот с 2015 года ежегодно было несколько, так скажем, несколько десятков таких процентных повышений, и в текущем году правительство для того, чтобы облегчить и работу бухгалтеров, и начисление этой заработной платы, и мы с этим согласились, эти все надбавки объединились, и в виде одной надбавки были доведены до средних заработных плат. Но мы должны еще с вами понимать, что есть базовая надбавка к этим окладам. У некоторых категорий это базовая надбавка 30%, у некоторых категорий это 40%. Цӕрыны ӕнӕмӕнгхъӕуӕг минимумӕй ма хъуамӕ уой куыстмыздтӕ къаддӕр, фӕлӕ хицӕн куыстуӕтты, хъыгагӕн, нырма ис бынат чысыл мыздтӕн, кӕд сӕ истытӕ зӕгъӕн ис иууыл хъӕуӕгдӕр куысты ххӕст кӕнынц, уӕддӕр. Вы говорите о том, что вы, допустим, с госбюджета платите там определенный МРОТ, да? Но есть государственные унитарные предприятия, их 90%, которые не дотягивают. МРОТ на Хачаканич, бира предприятия, да. В том числе и Морпровод, в том числе другие губы. Так это же государственные унитарные. Если дело идет о МРОТе и о прожиточном минимуме, то мы действительно можем сказать, что есть такие, которые у нас и на кафедре в том числе получают по 10 тысяч. Ну как они могут прожить на одну штатную единицу, а если ему добавить 0,5 штатной единицы, то нельзя по закону. И он, соответственно, вынужден работать на 10 тысяч. Это вот первый вопрос. И второй, по поводу повышения техперсонала. Ну, допустим, в университете также есть большой технический персонал. Я имею в виду те, которые в административно-хозяйственной части работают. Там тоже маленькая зарплата. Мое предложение, допустим, я не знаю, может быть, я ошибаюсь, то если мы делаем повышение заработных плат, давайте это как-то сделаем фиксированно, чтобы все остальные не задавали такое количество вопросов, что у меня на 5%, у кого-то на 35%. И как-то это надо логистически, да, выстроить, чтобы мы людей своего рода не расслаивали на касты. Кто-то совсем ничего не получает и обслуживает персонал, да, высший персонал, а все остальные работают и, казалось бы, получают и 100 тысяч, и 200 тысяч, образно говорю, да. Мне кажется, надо начинать именно с этих работников, которые получают меньше всего, чтобы дотянуть до прожиточного минимума и до МРОТа. Куыстмыздтӕ фӕфылдӕр кӕнын ис ӕмӕ уыдзӕн дарддӕр дӕр хицауады интересты, банысан кодта финансты министр. Фӕлӕ дзырд процентыл куы фӕцӕуы, уӕд уыцы процент кӕддӕриддӕр ӕфтыды кӕны кусӕджы куысты окладмӕ, кӕцы адӕм раст нӕ бамбарынц, зӕгъгӕ. Когда мы принимали, когда на заседании правительства выносили проекты по повышению заработной платы, по достижению тех целевых показателей, которые предусмотрены протоколом, мы как раз учитывали, что есть категория наших граждан, наших бюджетников, у которых зарплата и так низкая, ниже прожиточного минимума, и при этом, если исходить из целевых показателей, которые были предусмотрены соглашением, не должна была повышаться заработная плата. И именно поэтому неимоверными усилиями Министерства финансов удалось найти какие-то небольшие деньги, относительно небольшие, чтобы заработная плата у этой категории, это как раз та категория, категория прочих, лаборанты у нас относятся так или иначе, да, категории прочим. И именно поэтому было принято решение, волевое решение руководства республики о том, чтобы повысить им заработную плату на 30% от оклада. Я и вчера, позавчера на комитете об этом говорил, в денежном выражении все по-разному, в зависимости от оклада, цифры были от 900 рублей до 2000, везде по-разному, в зависимости от окладов соответствующих работников. Но мы понимаем, проблема большая, серьезная. Категория прочих работников государственных бюджетных учреждений, она весьма, скажем, объемная, то есть там большое количество людей представлены. Мы и дальше будем работать и в первую очередь на них обращать внимание, потому что именно эта категория, не вся категория, конечно, но львиная доля находится ниже прожиточного минимума. Поэтому мы будем работать дальше по ним тоже. Спасибо. Может быть, стоит разъяснять более подробно для того, чтобы мы понимали, повышение происходит от оклада. Олег Феликсович, правильно? Многие думают, что раз у него зарплата, как вы сказали, 16 тысяч, ему надо поднять зарплату от 16 тысяч. Нет, ему надо поднять заработную плату от оклада, который 5 тысяч. И он не понимает, почему у него от 5 тысяч. Мне кажется, это надо просто разъяснять в средствах массовой информации, возможно, выйти на телевидение и объяснить всем, какую заработную плату получает каждая категория. Ну, я лично не удовлетворен вашим ответом, потому что на самом деле факт фейтом адам растут разные категории, там тренера, которые там получили буквально на 16% где-то, бира категория таджис. Что надо дальше, естественно, работать, надо исправлять все эти ошибки и дорабатывать. Хочу отдельно сказать, что вот, ну, молодцы, что вы изыскали средства, чтобы нашим пенсионерам как бы оплатить их пенсию. Видите, хай бузнак, ну, вашарам бумбира. Фала и на форстами, да, гезот ведь на ростум, я думаю, что доктор дорож форстом, ну, Дженис. Таймураз Валерьевич такой искусство методист, образование. Ма иутаройстуй повышение ма перерасчет, инната то просто единовременно стимулирующий расходы. Например, Дом детского творчества методист ростуй повышение ма перерасчет. Отдел образования методист ростуй просто единовременно. Смотрите. Ленингоры точно охан категория отдел образования чикуса удовлетворяющий повышение ма перерасчет. В зависимости от категории у нас, то, о чем мы говорили, 13 категорий работников. Для Дома детского творчества эти как раз это их профильная деятельность, и они являются основным персоналом, поэтому они финансировались по категории основных кодов. Предполагалось повышение. Что касалось прочих, как раз и нет управление образования, конечно, методисты, ну, то категория прочих, педагог основную деятельность, удон вообще госслужащие. Мӕнкъумӕ истӕккой. Фӕлӕ, учитывая, что одон это бюджетниктӕ офта позон не госслужащие, а они почему-то в госоргане работают. Они из категории прочих. У прочего не было перерасчета, учитывая, что у нас таких финансовых возможностей, к сожалению, не было. Мы подняли зарплату, но перерасчета не было. То есть в зависимости от учреждения, вся категория ивгӕ кӕны. Парламенты сӕрдар Мӕргъиты Алан йӕ коллегӕтӕм байхъусыны фӕстӕ банысан кодта йӕ хъуыды. Как правильно сказал вот Таймураз Валерьевич, чтобы каждый должен знать, как происходит повышение. К сожалению, не все это до конца обычно понимают, да. И 30% от оклада или 30% от начисленной заработной платы и так далее. То есть эта работа, она должна в любом случае проводиться максимально доступным методом, доводиться до населения, чтобы вопросов не возникало. Это однозначно. Ныллӕг куыстмыздтӕ чи исы, уыдонӕн сӕ фиддонтӕ фӕкъаддӕр кӕнын ӕмӕ фӕфылдӕр кӕнын стыр мыздтӕ чи исы, уыдон фиддонты бӕрц. Ахӕм системӕ ис дунейы практикӕйы. Бахастӕуыд фӕндон бакусын ацы фарстыл. Понимаем, что бюджет ограничен, имеются некоторые сложности для того, чтобы повысить оклады зарплаты всем, но мы были ли попытки перейти на прогрессивную шкалу налогообложения, Да, вот это чтобы те, самое которые главное. Получали мало или полностью были освобождены от НДФЛ, или же вот этот процент был уменьшен за счет увеличения процента для тех, кто получает большие зарплаты. И тем самым das миндар курамбула, для них это стыр подспорье, попытка или хотя бы продумывалась. Вот вы озвучили несколько раз, что вот есть заработная плата, начисляется заработная плата, по этой заработной плате, мол, заработная плата, которая начисляется, доходит до этого МРОТа, а оказывается, человек на руки получает меньше, чем МРОТ. Да. Вот это вы несколько раз озвучили. Почему бы вот этим людям, которые непосредственно получают по начислению как МРОТ, а на руки получают меньше, почему бы им не полностью не убрать налоги, чтобы он как раз таки доходил до МРОТа? А вот вообще вопрос, как раз ахджиаг вопрос. Как раз таки Минфин над этим должен проработать, чтобы прогрессивная шкала налогов была. То есть человек, который получает около 14-15 тысяч, он вообще не должен платить налоги. Кто получает 20 тысяч, он должен, к слову, платить 10%, 5%. А кто получает 80 тысяч, 100 тысяч, 20% фидо. И за счет этого прогрессивной шкалы как раз таки будем доходить. В соответствии с налоговым кодексом, который действует у нас на территории Республики Южная Осетия, то бишь это тот же налоговый кодекс практически, что и в Российской Федерации, там имеется такой инструмент и такая возможность, как налоговые вычеты. Этими налоговыми вычетами каждый человек, я так понимаю, и каждый бухгалтер должен уметь пользоваться. Никто им не запрещает. Да? Налоговый вычет можно получить 3 МРОТа, плюс за каждого, так скажем, иждивенца вы можете получить еще 1 МРОТ. То есть в зависимости от количества детей. То, что касается прогрессивной шкалы налогообложения, со следующего периода, если вы помните, уважаемые коллеги, есть программа социально-экономического развития на 22-25 годы. У нас как раз-таки там предусмотрена гармонизация, в том числе законодательства в налоговой сфере с Российской Федерацией. Эти вопросы сегодня, они и с Минфином России, и с Минэком России обсуждаются, то есть мы должны выстроить соответствующий план по гармонизации такого законодательства, и я думаю, что дополнительно уже с вами будем обсуждать. Нывгӕнджыты, фысджыты ӕмӕ журналистты цӕдисты архайд дӕргъвӕтин азты дӕргъы ифтонг кодта паддзахадон бюджет. Мах нӕхъӕн дунейы адӕмты хсӕн куы дарӕм сӕмӕй нӕ аивадӕй, нӕ культурӕйӕ, не взагӕй, нӕ хъӕздыг историйӕ. Мӕ мӕ зӕгъын фӕнды. Уӕртӕ хӕсты рӕстӕджы-иу нӕм исты бӕрӕгбон куы уыдис, уӕд-иу нӕ бон нӕ уыдис ӕмӕ уазӕг фӕхонӕм. Уымӕн мӕ нсайсӕмӕй бадардтаиккам уый дӕр нӕ уыди республикӕйы. Фӕлӕ нӕ нывгӕнджытӕ алы бӕрӕгбон дӕр арӕзтой сӕрмагонд равдыст. Стӕй зӕронд нывтӕ нӕ, фӕлӕ сӕрмагондмӕ бӕрӕгбонмӕ кӕй бацӕттӕ кодтой, ахӕм нывтӕ. Нӕ фысджытӕ цы чингуытӕ ныффыстой, уыцы чингуыты сомбон агурджысты Ирыстоны историйӕ, нӕ адӕмы истори. Мӕ нӕ уыдон сты, нӕ журналисттӕ нӕмгуыты бын ссыдысты, информаци фыстой сӕ тугӕй, афтӕ зӕгъӕн и. Мӕнӕ мис ӕртӕсӕдисы сфӕлдыстады цӕдис, ӕз мӕхӕдӕг дӕн ӕртӕсӕдис уӕг дӕр, фысджыты цӕдис, нывгӕнджыты цӕдис, мӕ журналистты цӕдис. Мӕ исынц къапеччытӕ, мӕ сӕ дыууӕ дӕр ма райстой. Было понимание у всех, такие союзы не являются прямыми получателями из государственного бюджета. Это добрая воля руководителя, то есть нашего государства, который выделяет, своим актом выделяет финансовую помощь, и они уже внутри распределяют ее как, может быть, заработную плату, может быть, на другие расходы, мы этого не знаем. В прошлом году соответствующие выплаты они получили. Главным распорядителем бюджетных средств в данном направлении является Министерство культуры. Если Министерство культуры соответствующие, так скажем, заявки сделает, то мы Там, готовы. насколько я помню, 350 тысяч. 400 тысяч алы союзӕн дӕр нӕхъӕн азӕн. Азӕн. Нӕхъӕн афӕзӕн. Джамбулат Миронович, курӕг дӕн, кӕд дын сыввахс бонты фадат фӕуай, уӕд Радмила Филипповнаимӕ ус фарстайыл аныхас кӕнӕм. Ӕз дӕр мӕхирдыгӕй баинтересуюсь итхӕн ӕмӕ мӕ дӕр уыдис уыцы куырдиат журналист Шарисы сӕрдарӕй мӕ редакторон фысджыты Шарисы дӕр ус фарстаис. Уӕдӕ дӕргъвӕтин уынаффӕйы фӕстӕ паддзахадон бюджетмӕ бахӕсгӕ ивындзинӕдтӕ ӕрцыдысты ист. Радон фарс Республикӕ Хуссар Ирыстоны социалон фонды бюджет 2024 азӕн. Хастӕуӕм ивындзинӕдтӕ куыстмӕ социалон хъахъхъӕнынады министр Гаглойты Олег, афтӕ ма социалон фонды сӕрдар Тедеты Олеся информацийы бындурыл. Фараст мӕймӕ бынӕттон пенсиисджытӕ фӕфылдӕр сты 461 адӕймаджы. Кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, бюджеты хардзон хайлой бандӕвта 54 милуан суммӕй фылдӕр ӕмӕ иумиагӕй систы дефицитон суммӕ паддзахадон бюджетӕн. Касается в общем, то, уважаемые депутаты, хотел сказать, общий дефицит бюджета, ориентировочно на конец года, составляет не 54, 69 миллионов. Но за счет собственных каких-то экономий, учитывая, что бюджет это всегда всего лишь план на будущий год, у нас по некоторым статьям идет экономия по тем причинам, которые обозначила Олеся Юрьевна. Где-то у нас в первую очередь экономия идет по тем направлениям, которые финансируются за счет межбюджетных трансфертов по государственным пособиям. Сейчас люди больше получают страховые пособия, поскольку они трудоустроены. И по этим статьям у нас идет экономия. Поэтому произошла в том числе, скажем, урезание расходов самого фонда. И за счет этих денежных средств часть дефицита была покрыта, а все остальное в размере 54 миллионов покрывает за счет межбюджетного трансферта уже государственного бюджета. Пенсион фонды сӕрдар информацийы бындурыл абоны онг нӕ адӕмӕн 60% райстой сӕ пенситӕ. Ныр парламент бюджетмӕ бахӕсгӕ ивындзинӕдтӕ райсыны фӕстӕ сӕ пенситӕ райсдзысты иннӕ хай ӕмбӕстӕгтӕ дӕр, зӕгъгӕ. Парламентаритӕ схъӕлӕс кодтой бахӕсгӕ ивындзинӕдтӕн иумиагӕй. Национ банчы директорты советы дӕр ӕрцыд ивындзинӕдтӕ. Бюджетмӕ фиддонты фӕдыл парламентон комитеты сӕрдар Томайты Спартак куыд банысан кодта, уымӕ гӕсгӕ уырдӕм бацыдысты банчы сӕрдары хӕдивӕг Бестауты Вадим ӕмӕ сӕйраг бухгалтер Тедеты Фадимӕ. Бахӕсгӕ кандидатурӕтӕ дзуапп дӕттынц директорты советы домӕнтӕн ӕмӕ сты аккагыл нымад. Сессийы боны фӕткы фӕстаг фарст пенситы ӕнӕмӕнгхъӕуӕг страх кӕныны системӕйы индивидуалон учет аразыны фӕдыл законы проект рахаста профилон комитеты сӕрдар Плиты Александр. Дзырд цӕуы санкциты бакондыл, куыд эффективон метод куыстуӕтты бахӕсджын кӕнынӕн, афоныл сӕ кусыны фӕдыл электронон отчет аразын социалон фондмӕ афтӕ. Предлагается правительством внести в 13 статью в соответствии с законом Республики Южная Осетия об индивидуальном персонифицированном учете обязательного пенсионного страхования, страхователи в установленный срок обязаны представлять сведения о застрахованных лицах в фонд для реализации их социальных и пенсионных прав. Однако же, как показала после 2019 года практика, многие недобросовестные страхователи не вносят в пенсионный фонд как раз таки своих работников, то есть физических лиц, застрахованных лиц. И поэтому как правительство и фонд сам считает, что вот таких недобросовестных страхователей надо штрафовать. Штраф предлагается 500 рублей на каждого физического лица, который как бы не был внесен в социальный фонд. Так как социальный фонд сам по себе тоже теряет определенные финансы, и с другой стороны нарушаются права таких работников, то есть застрахованных лиц, в последующем они могут, как бы, им могут не начисляться пенсии уже. Поэтому, чтобы выровнять эту ситуацию, предлагается штрафовать 500 рублей по отношению каждого застрахованного лица. Мы полностью переходим на цифровую систему или Постепенно, постепенно. Постепенно, да? Просто цифровая система, мне кажется, она не совсем надежная. Там, ну, это со временем не приведет к тому, что... С точки зрения безопасности имеется в виду, Олег Феликсович. У нас в любом случае параллельно идет и бумажное делопроизводство, а по тем вопросам, которые возможно, мы переводим в цифру, сохраняя бумажное на каком-то период. Но в любом случае риски безопасности мы, конечно, учитываем, мы стараемся как можно безопаснее все это делать, с учетом всех требований. Депутатон корпус ацы ивындзинӕдтыл сразы сты иумиагӕй. Сессийы официалон боны фӕтк уӕлфӕци, фӕлӕ дарддӕргонд ӕрцыд дыккаг хайӕ традицион уӕлӕмхас фарстытӕй. Депутаттӕ дзырдтой уӕвӕг проблемон фарстытыл, кӕцытӕ абоны онг бындуриуӕг кӕнынц не хсӕнады. Науӕд та сывзӕрдысты ногӕй ӕмӕ сӕм хъӕуы оперативон февнӕлд. Паддзахадон аптекӕты баконд ӕнӕмӕнгхъӕуӕгыл банымадта депутат Козаты Олег. Зӕгъгӕ, уӕд хосты ӕргътӕ дӕр тыхст адӕмӕн уыдзысты ныллӕгдӕр, паддзахад сӕ куы ласа ӕмӕ сӕ контролы бын куы дара, уӕд. Мах комас слава, мӕ куыд ӕмбӕлофтӕ Бродский отношениты бошава иуылдӕр. Бродский отношениты бошава иуылдӕр мӕ иуылдӕр тымбылӕй слава мӕ проблемотыл азилӕн мӕ цӕрайдаван скъуыдджа кӕнӕм йӕ адӕм дӕр фены. Хотысӕй шту шай бынтон офтӕ шту шавам размӕ рӕстӕгджытӕ мӕнӕ мын йӕ кӕрон журын шту кӕс махӕн куыд рӕсугъд нӕ кӕрон. Мах ма нӕхимӕ уджени солшдӕр, мах нӕхи дорджыстӕр, мах ма мыстдӕр удженис, мах ма спортдӕр уджен, культура дӕр, шорт дӕр, нӕхи границатӕ дӕр ма нӕхи хъуыддӕгтӕ. Просто не йӕхи рӕстӕг. Первый задача, на главный задача удженис, а вы, братья, я вас прошу, на хавр бокусам, что срочным образом помасаразам государственный аптеката. Адам финчундара, ما достаточно удженис, а вы что, мана хави, как мы стылна хашам, вот дара висорозам, что фишаводыстам, Министерство намина, кӕд коммерсант ашавы сарын бойдау кӕмдӕр, ушихус, не лосын бойдау. Мӕнӕ табуев зӕгъдженис, нӕ шурын лӕг нӕ жырдта. 10 500 ай хус тараф стоян, 10 500 ай. Мӕ ашыдимӕ жӕвджытӕ улхӕдта 5 500 ай, то есть 5000 сэкономит. Лӕг видӕр мал сывӕрдта аргъовтӕмӕй. Мӕ мах президентимӕ жырдта, мӕ президент йӕ сӕрӕн бирӕ он очень поддержал. Йӕхӕдӕг загъта прокуратура скусӕн кӕнджыстӕм шавджини сӕфӕдыл костмӕ, адӕмӕн йӕхи аргъыл хорз шавджини. Амалиуӕггӕнджыты уавӕры цӕуын ӕмӕ сын хъалонтӕ фидыны хъуыддаджы сӕ къух рауӕг кӕныныл акцент сӕвӕрдта парламенты сӕрдар хӕдивӕг Харебаты Сергей. Стыр хъалонты уӕзӕй бирӕ амалиуӕггӕнджытӕн сӕ куыст ссис ӕнӕпайда ӕмӕ ӕрурӕдтой сӕ архайд. Афтӕмӕй республикӕ цӕры ӕрласгӕ продукцийӕ ӕмӕ уый домдӕуы хынцын. За поправки, потому что против того, что наши пенсионеры получили пенсии. И поэтому я голосовал за поправки. На самом деле сумму на бюджета не фундом не предприниматель. На хасуйно получили, на хасуйно вот мог на бюджет на и носто федеральный пенсионер на улице шамей похастенс на пенсионер. Кажется, никушай. На бюджет не что для проблему, на проблему что прежде что для кенис. А ю на федеральный просто tylko no Obe rozmawiamy, можно прихожане церкви на згудришо. Националисты что просьба. Поход стендом на премьер-министр Змоверто, Фердонто, der Иван Бозович. То есть взаимодействие на згудришо. Объехишен, если вы 3 года на или там хеста вишло ме комена прхкена виждено нексаоза ме ям кадна унедордиге мина хотан зем хотан народный портер ме мамегესკები და სპორტის შოკეს на премьер-министр და ნახიშობ შამე ავშე ჟურნა ходеркеса проблема на сулмофта бумашегидер Зита Григорьевна смотрит на председатель профильного комитета. Хоскутом мохнах тайна фикса народный портер мисохан проблемис Вопрос касаемо госномеров автомобильных. Да, есть. Я вот я вот здесь хочу озвучить, министр соответствует к сожалению, обычный гражданин пошел, Там есть несколько вариантов. Нужно пойти по, допустим, европейскому варианту, определенную сумму. Проблема в том, что Но мы увидели, что президент дал указание Министерству внутренних дел проработать этот вопрос. У нас у комитета уже есть наработки по внесению изменений в налоговый кодекс, кстати, с определенными расценками по тем востребованным номерам, которые у нас 3 восьмерки, 3 шестерки, 3 девятки. Да? Вот эти все номера, они должны быть доступны для всех. Хочет взять, пусть платит налог в соответствующий госбюджет. Мы тоже такого же мнения. Поэтому я считаю, что надо упорядочить выдачу госномеров и не давать возможность кому-то злоупотреблять в этом вопросе. Дзырдцыд автотранспортон фӕрӕз скъӕрыны бары гӕххӕтт исыны проблемӕйыл. Домдӕуы ӕркӕсын ацы хъуыддагмӕ, цӕмӕй бынӕттон ӕмбӕстӕгтӕм ма проблемӕ Цӕгат Ирыстоны. Отчет правительства куыд жертвомана насчет водительских прав. Она первая проблема. Сын исрук. Мадженише кохша второстиршит менаса чироифта. Ошиоз провота чироифта удунанца жевджи қав наивенч. Оши усмат димот куд. Ошиоз чироифта я провота. И жевджи қав ма кошем бойда аденца наивенч уман 100 жевджи 10 лет 20 лет нише жена даттма. Вот мана уше проблема. Где-то сте и 500 лет точно 100 Одисен ясрук фаши. Одисен провота ясрук фаши ма ошиоз. Стимаджи авиши, например, мана автошкола каши, ошиоз исамет ма ошиоз фаши создавот куто провота ройстовна. Апрель ма нисрук стивше провота не действительно. А вот мана хам момент, так адун Виаттар мой жертома, дженише кохшафта, неше диорус на кадганани, ядмана министерство МВД, чио хишо, више Парламенты сӕрдар Мӕргъиты Алан бахатыд президенты минӕвар парламенты Коцты Георгимӕ, цӕмӕй уӕвӕг фарстытӕ фӕхӕццӕ кӕна ӕххӕстгӕнӕг органтӕм. Кӕд ӕмӕ зӕгъгӕ парламент ӕххуыс домдӕуа, уӕд цӕттӕ стӕм нӕхирдыгӕй. Мӕн озвучени фарстатӕ, нӕ хъауджы информация шӕмӕй фехъусын кӕнат афоныл. Правотӕ, куыдӕй загъта, афтӕ мӕнӕ ошиоз райдианӕй чи райста нӕуӕгӕй кӕмӕн нӕ уыди, уыдон дӕр, мӕ кӕмӕн уыди, мӕ цӕ ивгӕ чи бакодта, уыдонӕн дӕр проблема кӕны Зӕджыхъӕуы баивын, нӕ сын цӕ ивынч. Мӕ сын 1 апрель йонгеттӕмӕ рӕстӕг нӕй. Мӕ сӕ соответственно ну абон нӕм нӕй МВД представитель, фӕлӕ абон фӕхӕццӕ кӕнут фарстамӕ Григорий Я предлагаю провести комитет, пригласить соответствующих лиц и обсудить этот вопрос. Депутат Дзуццаты Андрей парламентариты хъусдард аздӕхта раздӕры Дорэкспострой-ы баззайгӕ проблемӕмӕ. Уымӕн баззад стыр хӕстӕ, кӕцытӕ нӕ бафыстой йӕ кусджытӕн ӕмӕ афтӕмӕй ликвидацигонд ӕрцыд. Маджы 22 годы Бафыстон, мӕнӕ задолженность по зарплате 22 года же, в начале 22 года же бафыстон 5 миллион. 21 года шибакуста Дорэкспострой наласта материал. Мӕ нын джудонӕй баззади задолженность Дорэкспостроя заводӕн в районе 3 миллионов. Горисполком дӕр наласта, уыдонӕн дӕр нын баззади задолженность. Дорэкспострой стӕй йӕ номер раивтой, как бы уышы хӕс воздуха баззади. Мӕ мын уыди мӕнӕн ахӕм план, цӕмӕй уышы 8 миллион уыдысты уышы хӕс адӕмӕй. Уый сыди рагӕй 2015 годы фӕстӕмӕ тымбыл кодтой, тымбыл кодтой. Мӕ афтӕ рауади, мӕ Дорэкспострой йӕ ном раивта, мӕ уышы хсӕв воздуха баззадысты. Уый та мын уыди, мӕнӕ ма джы адӕм баззади, ӕвс адӕмӕй сӕмӕй бафиды. Мӕ цӕмӕн ӕй нибоны фыстой комитет дорожного строительства мӕ ракодтой завод дӕр мӕ. Сӕмӕй мын информаци радтой, сӕ тыххӕй ныпырх кодтой или куыд реорганизация кодтой Дорэкспострой. Ӕртаг ӕмӕ ӕртаджы продукцийы аргъы фӕфылдӕр дискуссийы хицӕн темӕ. Къуайсайы нӕ Ессорӕн иумӕйӕ фылдӕр. Сӕ депутат бахатыд сенцуй фӕлӕууын. Иумӕ фылдӕр ирын бензин нӕй. Зонӕм ӕй, то, что нам государственная заправка нӕй, исчи частный адӕймаг Президентимӕ аскъуыддзаг кодтам уыцы фарста, цӕмӕй мызд фидӕм ӕмӕ саргъи бензин ӕфтауа Къуайсайы. Фӕлӕ бензин нӕй рынджы иумӕ дӕр. Нефтебазат дӕр зонын, зыстон семӕ. Ӕмӕ кӕд фӕзынди, скӕнын рочисты. Фӕндагыл ис ныртӕккӕ вагонтӕ. Куыддӕр ӕрхӕццӕ уой, афтӕ отгрузка саразджысты Къуайсамӕ дӕр. Зын зӕгъӕн у, фӕндӕгтӕ астӕккӕ сты иуылдӕр перегружены железные дороги Российской Федерации, особенно по Северо-Кавказскому федеральному округу, сты тынг перегружены в связи с специальной военной операцией, ну, алчидӕр ӕмбары. Нӕй астӕккӕ тепловозтӕ достаточно Северо-Кавказский федеральный округ. Мӕ куы ӕрцӕуын байдауынц дыууӕ къуыримӕ вагонтӕ, куы ӕрцӕуын байдауынц сорок бонмӕ. Ну, астӕккӕ перевозкатимӕ кӕд исчи связан, кӕд исчи зоны ситуация, уӕд астӕккӕ железный дорогоимӕ ахӕм проблемӕтӕ. Куыддӕр ӕрцӕуа, куыддӕр ӕрцӕуа. Афтӕ в день, когда доедут до республики, сразу отгрузка саразджыстӕм. Мӕнӕ бынтон ӕрӕджы с 1 ноября бензин фӕзынаргъдӕр нефтебазӕй на 4 рубля. Мӕ кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, алкӕдӕр ӕндавы, ам алчидӕр машинӕтыл цӕуы, мӕнӕ куыд зӕгъӕн ис, хъӕдласын алы куыста бензины баст у. Ӕмӕ мӕ фӕнды сӕмӕн мӕнӕ Сӕрмӕт Эдуардович жоб кӕна фарста. Ныртӕккӕ мах Хуссар Ирыстон исы бензин куыд иностранный государство, не с внутреннего рынка, а как иностранное. Ну, потому что мы не являемся субъектом Российской Федерации. Мохмӕ охӕм орхсӕнӕу. Мохӕй мохӕн алы мӕй кӕрун алы мӕй кӕрун дӕр мохӕн Роснефть раттын байдауы республикан аргъ нӕуӕг мӕйӕ. Роснефть астӕккӕ является единственным экспортером нефтепродуктов в Южной Осетии. Ӕндӕр иннӕтӕн нӕй бар. Мӕ аргъ вӕрын чидӕр сӕхи бар. Куыд сӕм радтой фарста сӕ мохӕн бар, нӕ жоп кӕнын чи дому нӕхи хъуыддаг кӕны, да дерайс, да кадем дорайс. Они не отвечают на этот вопрос. Мӕ астӕккӕ биржӕй шор Биржа 60 60 рублей кило, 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 кило. Мӕ биржа 60 рублей астӕккӕ, мӕ мохӕн та республика радтой ибун 68 500, ошметау 66 700, если не ошибаюсь, 67 килограмм, да. Просто я автошамал, да. Кило, кило, да, литр потом кило. Кило сте перевод на литр, там не уже не скажем. Мэ сте хордам косым бойда уже южный сентябрь косым бойда, вадам журас шуне. Пушина тхэ. Пушина ченай просто не пушина, просто пушина может когда научиться. Ин уна дид бомбо на Мохӕн Роснефть раттын бойда аргъ уже не индисай. То есть астӕккӕ аргъ раттан не индисай 68 рублей. Я тебе так скажу. Индис моем куда идут в вад радтой нужен бам бофта 20%, 68, ну да это уже и чем 80 рублей куда идут. Фӕлӕ не индисай 68 рублей. С тех пролосом бойдоч, не? Вадам догума бофтовой литр на за перевозку 2 рубля. 10% при пересечении границы, на том уже на похизм уже нефтепродукты похничваден, фиде сушонды 10% от стоимости товара. Назокум гәске. Мә дужи копохтой ушахта, ушахта, стимо куса вихшодерма, рухсушодердер. Оштака, обу ордан литр лавы, практически 59 рублей. 59 рублей. Генерал мекетler 500 рублей. Ama ისმოშ ნუ ჯოხან ბიპუშლი დემფერ. Мә ვეიბოიდა ბირა ხოფტავრს ორხ ორბოიდა ფოტოხოტო ორხ ნეფტეპროდუქტა ვადუშ პრაქტიკი სხიზენ კანონ ბოჯ დემფერ შამევატა конечно მიდუგი ბენზინი ორმურხო. მე ჰაით ხეს უშახნა მეზდერე მორ მეზდერე უმჯურემ შამე ოშტაკე მოხან ნახითხტე ნაბუნა მარუშტებს სპორტიოთ კანა ფალა მოხან ნახითხტე ის ნაბუნ თაივენ მან ნაჟიტას პროცენტი. ოისნა მე სოროზა მოხდა უროსიკუ დოხდა от НДС налог на добавленную стоимость Борхатой, Овайкутой, Шиджибозуди, самый пофиг налог. А у нас получается налог платят от стоимости товара. Нают тингештер налог. Мәҗе, ают хәйохан бор. Айжу копанус хосландар динису. Мешан валчидар, бора мәзнәдә индер журди козна ябышы цокен фәндуа, бадыр бокусан. Мегзе хосландар. Навшарам бир. Уӕдӕ бонусонгонд куыд ӕрцыд, уымӕ гӕсгӕ нӕ республикӕйы къухдариуӕгады ӕрдыгӕй куыст цӕуы, цӕмӕй ӕртаг ӕмӕ ӕртаджы продукцийы аргъы проблемӕ биноныг ӕрцӕуа уӕрӕсейаг коллегӕтимӕ. Уымӕн ӕмӕ Роснефты продукцийы мах исӕм куыд фӕсарӕйнаг бӕстӕ, афтӕ. Домдӕуы демпферон механизмы бындурыл Уӕрӕсейы мидӕггагон рынокы аргъ куыд снысангонд ӕрцӕуы, афтӕ лӕвӕрд цӕуа махӕн дӕр. Сергей Владимирович, по ценообразованию у нас в республике. Уӕрӕсе ценообразование ташаве таким образом, что сахима ше арх шаве ринукал. У нас стей добавлять канинч НДС, стей добавлять канинч акциз. Фала при этом внешний рынок тел бензина арх зынархдарка воем байдава. Вот государственный бюджет Российской Федерации через демпферный механизм возвращает производителю определенную часть стоимости. Шамай Вэрсэн яхи мидӕггаг рынокыл дефицит ма возникать кӕна. Ныртӕккӕ внешний рыноктыл бензины аргъ, ГСМ аргъ у стырдӕр. Ӕви тыххӕй сӕ внутренний рынокыл та у асламдӕр бензин. То есть это рыночные механизмы. Дарддӕр саразы хицауад цӕмӕй уыцы дисбаланс мах дӕр куыддӕр нӕхимӕ фӕхуыздӕр кӕна. Мӕнӕ асы демпферный механизм кӕсы, уый распространяться кӕны ӕрмӕстдӕр на внутренних участников рынка. На внутренних. Уӕрӕсӕн йӕхи Российский Федерацийӕн йӕхи территориал чи кусы, уыдонӕн. Мах неоднократно коллегатимӕ дӕр ӕмбӕлдыстӕм алы хатт дӕр семӕ куы ӕмбӕлын байдам, ӕдасы вопростӕ поднимать кӕнӕм. Есть уже понимание, чтобы нас тоже включили вот под этот механизм демпфера, чтобы нам тоже часть вот этой стоимости компенсировала. Кӕд уж механизм, ну, скажем так, вопрос в глубокой проработке уже, ну, глубокой стадии проработки. Кӕд уж демпферный механизм тебен махтар бахизам, уже незначительный снижение стоимости, короче, смазочных материалов хам махма нахима республика. Льготон кредиттӕ исыны ныффӕстиат аххосӕгтӕ ӕмӕ кредиттӕ чи райста ӕмӕ сӕ цас нысанмӕздӕхтӕй спайда кодта, уый фӕдыл къамис саразыны фарстытӕм хицӕн депутаттӕ аздӕхтой сӕ хъусдард. Куыдӕй зонӕм, афтӕ ис льготное кредитование. Мӕ уже 2017 годӕрӕн мӕ кусы, мӕ иу алыхатт дӕр дыууӕ хайы уыдис, иу уыди в начале, ну, конец весны, иннӕ та уыди конец лета. Афтӕ нӕ уыди. Фӕлӕ абонӕй куыд зонӕм, уымӕ гӕсгӕ сӕ хӕусы кредиттӕ кӕмӕн дӕттынц, уыдон сӕ райстой буквально мӕнӕ ныма октябры. Уый дӕр часть. Сельский хозяйство машиха, уыдон нымон нӕдӕр райстой. Обунце гӕххӕтты торгъысты Цамазы Хсорович. Сельский хозяйство ивадта. Бангма, Бангма. Мӕн абон уыди комиссион. Ӕз абоны куы нӕ кӕнын, зноны куы кӕнын мӕ, знон нымон ничи ничи райста мӕ. Просто фӕнды сӕ махӕн тормозыр шыди, сашы хъуыддаджы мидӕг се ннӕ адӕм сӕ кредитофоныл нӕ, се ннӕ райстой тыххӕй Сӕ документтӕ раджы бадӕттой, мӕ иу азы размӕ почти мӕ абон та, ну, в начале года я имею в виду. Я поясню хорошо. Мӕ сӕмӕ абон уыцы проблема. Стыр бузныг иу хатт ма фарстӕн. Значит, то, что касается льготного кредитования. Документтӕ ӕмбырд кодтам на льготное кредитование. Уӕд сӕ ӕмбырд кӕнын байдауы мах ведомство. Стӕй уыцы документтӕ передаваться кӕнын фондмӕ, ӕмӕ сӕ фонд рассматривать кӕны на предмет того, что это соответствует целям и задачам работы фонда или нет. Мах документтӕ куы принимать кодтам, сӕ принимать кодтам до 13 июня текущего года. Принимать кодтам заявительтӕй гӕххӕттӕ. Куыд ӕй хъуыды кӕнут, афтӕ 9 июня у нас состоялись выборы в парламент. Мӕ сӕ мах куы принимать кодтам нӕ документтӕ, передавать кодтам фондмӕ документтӕ. Оценка сын сарӕзтам, махырдыгӕй сӕ куыст хъуыди бакӕнын, уый бакодтам, мӕ сӕ спередавать кодтам фондмӕ. Фӕлӕ цалынмӕ нӕуӕг созыв рахызтис нӕуӕг созыв рахызти, уӕдмӕ фонды нӕ уыди представленный парламент. Парламентӕй представительтӕ куыддӕриддӕр ӕрбахызтысты фондмӕ, афтӕ ӕрбадтысты, ӕркастысты отбор сарӕзтой, мӕ отбормӕ гӕсгӕ документтӕ направлены ӕрцыдысты банкмӕ. Ашы льготный кредитование журамел тыхсынчтон предпринимательтӕ 110 процентит нӕ не скусын бойдач. Мел къӕо хъуыды кӕны. Цылмӕнӕм Мервадиковичы куыди немо экономика дӕр хаскуттам комиссаджы нӕ сӕфӕстӕ чиозила. Шфӕвӕн чушыхша. Чиджы машина болхан, чиджы шболхан. Мӕ ма ишыдӕр мӕхӕдӕг архайдтон улшӕмӕй кредит райсын. Ивда 3 миллионов мӕ куыди арник омӕ сарӕзтай мӕ банымадтон ӕййасмӕ 3 миллион райсай тыххӕй 100 миллион залог къуымӕн важай. Йӕ жырттам Мервадиковичимӕ дӕр хадундам сты поддержка на не с нуля шамӕ райдайда бизнес. То есть ӕш политика дӕр хъӕуы фӕивын куыддӕр зилӕсӕй. Фӕлтау иодимог 5 миллион раттам мӕ шыдӕр саразам, мӕ куысты бынӕттӕ саразам. Шӕй нӕ фӕлтау ашей сутиши байварам. Мӕ мошы мошы скуса. Хаймӕ мӕ гӕсгӕ уджин хуыздӕр. Мӕ мӕ нашы комиссиал кӕд гӕнӕн ис, ӕдӕй саразам. Сӕфӕст азилимӕ. Чидӕр ӕвзик зунок сарӕзта мӕ. Цӕнӕхос кӕнсал сарӕзта, тыхстен иннӕ нарӕзтен. Вис жохантам оллоздӕр райсын бойда, оллоздӕр одни дежи оханта дӕржбе. Исчи на самом деле чикусы, шам бирӕ. Фӕлӕ гыццыл контроль кӕнцӕ хъӕмӕ. Ашы программа йӕхӕдӕг кусы уже аю ӕвдӕм аз куы кусы уӕд. Мӕ ашы авдазы позволят кӕнын саразын соответствующий анализ, мӕ фенын, кӕсыран проседат кӕнын нормативка, цӕмӕй дарддӕр ашы хъуыддаг фӕхуыздӕр кӕнӕм. Ис нӕм уыцы предложение. Уыцы фондӕн йӕ правление чи у, мӕнӕ в том числе депутат дӕр. К сожалению, Инал Карлович дӕр, Марсен Асланович дӕр нӕ уынын, фӕлӕ уыдонимӕ дӕр нын ныхас ссыдис, комитетыл дӕр нын ныхас ссыдис ашы хъуыддагӕн. Махмӕ дӕр и определенные предложениетӕ, куыдӕй саразӕм, куыдӕй фӕхуыздӕр кӕнӕм, цӕмӕй йӕ целевой использование дӕр хуыздӕр уа, мӕ йӕ эффект дӕр уа хуыздӕр. Хъуыддаг вӕййын байдау афтӕ. Куы йӕ хастой, ашы закъонмӕ куы имплементировать кодтой, хъуыды кодтой, что ротчени хорздзинад. Фӕлӕ хъыгагӕн рӕстӕгӕй равдыста, что шыдӕртӕ хъӕуы раст кӕнын. Мӕнӕ нӕ ин сушы рӕстӕг, цӕмӕй ӕз раст кӕнӕм мӕ. Иннӕ фидӕнмӕ ашы кредитованиемӕ куы бахизӕм, адӕм бахизӕм раст къахсӕфтимӕ. Мӕнӕ седьмой созывы депутаттӕ чи уыдонӕй хъуыды кӕнын, что не раз поднималась эта проблема и в рамках седьмого созыва здесь в парламенте. Мӕ именно уыди по контролю за использованием тех средств, которые государство в лице вот этого фонда, да, выделяет. Мое убеждение, что в эту структуру максимально надо привлечь парламентский корпус. Умем меведем, парламент кем вейм бойдовы, кешедер комиссиоте, дуэр телеге, ум куш чеве ростер. Мӕм хозонена исчи фӕлӕ маджы ноджы хъӕуы. Ӕрмӕст документтыл ма кусой, фӕлӕ комиссия куы аразой, уӕд ӕй саразой совместно с правительством и парламент, чтобы представители парламента тоже там были. Чтобы каждый одномандатный депутат мог отстоять того человека, если он видит в своем районе, что человек взял Взял льготный кредит и что-то производит, чем-то занимается, там пару рабочих мест открыл, чтобы он уже мог его поддерживать. Шамайен фафелдер, уже через кусто. Ма я предложение та шамаса там 600 тысяч та уже через кусто ма кайфеттом, что с кусто сорсто дас рабочий бенот. Исен фодот шамая оштркено, ма мадуджи дас сорозо. Хаума роттан 5 миллион дар. Мэн саивозы паста. Одаман дар мыстфичи, мэн санолуга хузото хаскар боканчи. Льготайон кредитты фон на республикацы астархай, умсароқ густарыздахцав қаун хазрады фадыздахама. Абонун зағани сымбалун эффект народтуяцы костыта. Бахастаут фандун, патсахадун зага заразын қаун хазрадун продукцима бедирун холсарттан. Дабусорай, қаун хазрады куй куй канам нама. Алан Таймуразович мақ бираны хоскуртом абоны бун бюджета мидек шефарастайс, на Рместер мана на питание, кайхунем шохан стотаис, детский соттан школа там, Министерство обороны, погранслужба. Это порядка 200 с чем-то миллионов. Кад мана исте комиссия роза, бад охам нахосхастен предложение шамай хавдун на предприниматель ну и код социальный заказ. На эн ам ис ю поставщик, ма каши маройсто, ма удар бира адам лендов, мана сахи адам северту, ма удун поставлят канч фала шамай экономикан импульс ошао. Ма қавун хажароды чи кусуй 100% на зона ма это овайвидженис, на удун хавш социальный заказай бобаттам, на ма допустим тендер охто хишо, на ма зохтофта мана на содиктам қав 100 тонн картоф школатам ну питаниян. 100 тонн хсыр на утрирую. Вот удон уже зонжесте, мана хавш направление, хавш фиксированный сумма датты хишо, на ма бокуши мясыз давот канжи. Афтана ми сабуну бу мана хавш фирма кашуди растунан, на шатта предприятию переработки ма афтала уже шол дароза ма. Допустим, хишо заказ ротто, мана предприниматель тан қавун хажарату чикусы. Вот зонжесте мана хавш орглай сыз давот канжа ма. Уйху ма прозрачный. Ма кад сте поступление тадарна, да финджеста. Фалахаю дополнительный стимулятор для того, чтобы мотивировать наших предпринимателей, чтобы они работали. Вот такое предложение. Если вот эта комиссия будет создана, вот будем выносить вот такие идеи. Қаун хазрат сандидзин канын қуттажы фандун бахастат фитсажы дар эмбалун кадрта бацатта канын. Арвитин ахурма қавак специалиста масын инна дасниятты валдай саразын аккагдар воварта, ама мистадар. Агрономические корвита миодим огмакусатокана. Вадай пума зуном прошо один кустуджи. Мен мистки манен миздофта пома мома гусим мадистиши. Сорозам исотлиши миз. Ма Обидор кусем мачи, пирата кусем бойло. Мене он чи воду да зоч. Ма се фесафен бойло. То есть най специалист ма кама бошо. Бинен кройло, каме хусканен кройло. Ват кама бошо ма кай бо фарсошту. Ошо помидор шамай мо доктор наук. Шамай я бо фархкану. Шамай мен мо фесаф. Виже най. Мачи ви кои, това кат 5 рубли, 10 рубли, ве помидор охамоста, и види 10 рубли. И ковордой помидор. Онтой кило 100 рубли. Удонче кат хойло худ чомнис хойло канджа. Пезуно я. То есть шолом манам вообще система не Мана Болшовой мадим бошовуно агрохимия мохмаши по-моему бургер. Эзем бихом Агрохимия хишол пума могози. Ма я агроном болом. Эз чода шолом мах шона ройсу. Бехшото. Бехшо ройсун бойлон шо. Сакусин на возуруч. Сессия хасыт ыртасоходы дар гамады дзырцыт курдын дар форстыты алворстар.